Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wiki disi di wi de, Sophiaslust na a fosi birti, a fosi kontren pe COVID-19 audits e go opo en fraga meki opo opo, meki sabi nanga moro ferstan kon fu COVID de ronboto Sranan no ya so. Tu na 8 oktober a mun di psa, Gavier Asen, coördinator fu Nationaal Coördinatieteam, ben e sori taki moro nanga moro sma ati nanga ede e opo fu teki a spoiti. Sosafo, Sociale Zaken nanga Volkshuisvesting, e teki neti meki dei fu digitaliseer so bun, poti ala den info info fu sma di libi de na den anu na ini computer. Directeur Melicia Sentilia fu Sosafo, tu de wroko 26 oktober di psa teki a broncode nanga documentatie fu Beneficiary Information System na anu fu Libra Group NV, di langa a eerste module disi gi ministeria. Wroko afersi ministeria nanga yonguwan afersi e stinga nanga ala directeur, ala ondrodirecteur fu doro so fara fu poti wan jeugdbeleid di kan opo ati nanga ede fu heri libimakandra, bika jeugdbeleid na a beleid fu tamara. Ini wan nyunsuman konferensi freida 29 fu oktober, ministri Reshma Kuldipsingh ben sori taki ministri e suku fu gi yonguwan nyun kans fu leri wan vak, wan wroko, so meki den knapu let'opo ini wi libimakandra, tangi fu wan lespeki wroko di den kan du fu yepi densrefi nanga den famiri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.